So hello guys, kumríksudung appíng Mising réngamém ngok YouTube channel sopé kumríksudung siloké ané video sopé. First of all, appíng kolopé lutadko lupo bipé je silok video so ngo share lengkan sugeli video mamang, jihetu silo ngo luko lugudung ngoluk Mising réngam sok airupé trending no solia dune solia tokko buroi bopé airupé tadgésone Mising cinema ngako, are cinema doyese Níség. Sé bíro sok légang to tura rupai. Bím mosunam légang. No ayang níség ko sékpai. Níség cinema do longku pakka airupé Mising réngam arala dhamaka solilung aru sosin toli tolilung aru lédíl amku pajin sé Níség cinema sé pura dhamaka soliyekung. Myself, Markali Regon. Bye bye, sabka bye, ngom el gokdak mistake bye. Actually guys, Nobo kai bíl Nobo Kishore kai bí ngolum Níség cinema do enekua akin kigong kingorup yirmolak odokké ngolukké Urisma bai bíla Riyan Raj kai bí ngolum airupé angkam pikap pikap surana kammodak mixem tilla titbinamé sulamang. So, sék séko Níség cinema dém kangkítakbon bítu kindage je Níség cinema déko kangkandan aru sék séko kamara ji ngo please kumdan nolum ludung jodi noluk katang karak jaga dé imílo ba dolung kulir imílo no please Níség cinema dém kangkolo gílangkung. So guys, silokké video so ngo Níség cinema dok full review bikol gurung dogalok sé video sém A to Z katíla dutoka. So deri mapé video sém start laboi. Guys, silokké 2 mah agot dobong ngoluk dolung araso Níség cinema dém ika émpigéla ngo bihek ohubidhar karone nolum video mogéla lengkan natomang. Kintu ngosin Níség cinema dém kangkolo gíka. Odobong Níség cinema sok full review ko nolum bipanam mai émpigéla bilatomang. Supak lédupé daggom nolum Níség cinema sok full review ko bidungku. Dogalok appíng sé video sém skip mapé hek dopé kabilang aru ngok lumur luyar grem nolu agké buru késapé moin sé bipunang alalok sokap danna kumpa lékdung. Aropé guys, ngoluk Mising cinema kélé jasin aso asopé aila gíbom dungkubong, shooting hok, editing hok, fighting hok, aso aso bako dokomi asin gasum koi develop yang kangkubong. No ngoluk Mising tani ana South film ba Hindi film émíl aipé kaledak. Kapila amim South film kélé dé high quality lok shooting dak aru bulukké real émpé modan dak. Jiman shooting dak do poisa dém koros yene édém asin bulukké abako poisa dém paya dakkung. Démpila bulu high quality lok film kélé dém create ladak. मेरा नहीं, किसी का नहीं होगा। Kintu ngoluk Mising film kélé dé South film ba Hindi film émpé profit dé lenkomang. Orthat gasum ko koros la itopin Mising film sém kané dé kom dakung aru odok ko lab dé lenkomang. Dogalok high quality lok buluk film kélé dé molangkomang. Kintu 2022 do Mising ao Ronju Mili kaiké Igur ki Miro émnam cinema ko lenkang ngoluk agké luna magom sémbabakpé lagimang émna édé Miro film no kangkanopé ilen bidung. Édé Miro film dém sodia tokké buroi bopé Ronju kai bí gígo gígola lengkan ka aru réngam mésin aipé mélík sukang édé Miro film dém. Aru édé Miro film démpé supakké 2023 sok len Níség cinema désin gasum koi high quality lok motak. Ngoluk Mising réngam aralok airupé tadgésonam botta botta na artist édé Níség cinema dém itung. Urisma Doley, Chitralekha Doley, Dibakar Pegu, Sarbeswar Kutum, Riyan Raj Pegu, Nabadip Kutum, Naba Kishore Tao, Lalit Payeng, Firoz Pegu, Dimple Doley aru bojeko démupé Níség cinema do acting ém itung. Aru édé Níség cinema dok director pé aru editor pé dung Bhaskar Jyoti Doley aru Deni Doley. Aropé Níség cinema dém gasum ko high quality lok motak, scenery kélé démsin kangkano latak aru tatnam mote cinema dé Meghalaya bosin shooting tak émna tatdung. Appíng kindungi péjé sé Níség cinema so actor pé dung Riyan Raj Pegu odokké actress pé dung Chitralekha Doley. Aru guys, asorit panam agom dé sémpé je sé Níség cinema dé mokolo kome 20 lakh kopé koros kang émna tatdung. Aropé sé Níség cinema sém kayamílo aipé kapkandak buro burmang lédíno kapé milila dupanam madém kangkanopé film so ilen bitung. Beku ngolum Urisma bai bíla odokké Riyan Raj kai bí aipé kabya motok. Níség cinema sé sukap trending no solila duji, édémupé lédupésin solila dutoka, aru ngoluk Mising film industry sé bojeko agbarila lagitoka, édém ngo aha korum, silok video sém sogorok mapodubong sa Mising réngam, roi.